pada hari ini karena adanya pejuang-pejuang jangan kita lupa tentang sejarah orang Melayu orang Islam hari ini yang berjuang dengan perjuangan abata yang sebenar dengan Allahu akbar semangat Allah, kemelayuan yang ada oh dulu nangis ya terharu Allah luar biasa yang harus dihidupkan. Uh, semula. Menangis siapa, Ren? Harus, terharu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nah, jumpa lagi di channel Bang Official. Apa kabar, Ren? Alhamdulillah sehat. Eh, Bapak ya, gimana? Sehat. Alhamdulillah. alhamdulillah. Apa kabar, teman-teman yang di rumah, di mana saja ya hmm. yang menonton video ini? Nah, selamat datang di channel Bang Nafsar Official, sebuah datang. channel sebuah channel yang berisi reaction-reaction video, salah-salah Malaysia ya. ataupun video-video yang bermanfaat. Amin. amin. Ya kan? Semoga bermanfaat ya. Untuk kita semua. Eh <laughs> uh, bagi teman-teman yang beragama Islam jangan lupa salat lima waktu. Hmm. Sahur jamaah di masjid lebih utama daripada salat di di rumah. Di rumah. Oke. Okay. Kali ini saya ada satu video yang uh, ini masih ada kaitannya dengan agama ya. Hmm. Uh, ini adalah se seorang pejuang Malaysia yang hmm. bernama Mat Kilau. Mat Kilau? Oh, saya uh, saya belum pernah dengar. Hmm. Itu Mat Kilau. Ah. Uh, jadi Mat Kilau ini uh, seorang pejuang Malaysia hmm. dan ada film Mat Kilau hmm. yang baru saja launching di Malaysia. Hmm, uh, di layar uh, lebar iya, berarti ya. Iya, betul. Hmm. Ini kisah nyata. Hmm. Uh, dan ini menarik. Uh, karena uh, pecah rekor rekor penjualan tiket, hmm. saya hmm. dengar kabarnya begitu. Hmm. Dari tanggal 23 Juni kemarin. Hmm. Oke. Okay? Eh uh, gak usah lama-lama, okay. ini ada satu video yang menarik ini dari hmm. studio kembara hanya berjudul film Mat Kilau penonton menitiskan air mata jadi nonton film Mat Kilau menitiskan air mata hmm. oke, okay? gak usah lama-lama ya -lama. -lama. Yo, okay. jom kita langsung kita tonton aja oh. Yo, kita tonton. hebat epic epic <laughs> masya Allah hebat wah wow, ini kesan-kesan ya. memang the best memang the best hebat ini premier berarti ya apa ya? iya perjuangan pastinya tidak akan mengecewakan anda. Hmm. Mudah-mudahan kamu rahim sang hidup kira. Tanah so. Melayu, hmm. tanah pusaka, menggah berdiri di singgah sana. Hmm. Adat dijunjung, nama dijaga. Oh, tidak wui. ini Melayu. film Indonesia gila. ya, berhian ini. Ah, ah, ya, ya. Jodohan. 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 Semangat, Semangat kemelayuan yang ada. Oh, dulu nangis ya Ben hmm. terharu Pak. Allah luar biasa yang harus dihidupkan uh semula Selamat datang ke majelis tayangan perdana film Mancilau terbitan studio kembara dia kembara hmm. Hmm. Alhamdulillah, Akhirnya hmm, menandain. ya, -ya dari 2 iya. tahun bisa luar biasa menjadi sebuah main di film Malaysia, bu internasional ini <laughs> Keren, Pak. Saya <laughs> cukup berbahagia menjadi bagian bisa menjadi bagian dari Kilau ini. Karena Kilau ini ialah uh, salah satu sejarah yang menaikkan Matabat Malaysia sendiri, munculnya dengan artis-artis uh, yang hebat melakonkan cerita Kilau ini. Saya yang Kenapa? tak sabar nak menonton ialah Beto Kusairi. Kenapa? Kenapa? Karena dia adalah saya punya idola dan karakter yang dia bawa ni mungkin karakter dia itulah ha, selaku, pelakon dia memang yang orang yang sangat luar biasa dan menteri masya-Allah ada sebelah saya <laughs> ke sebelah <laughs> ini, ini, ini pemerannya aksi <laughs> yang orang memang macam uish memang, oh. esok tu kau masuk silat lah <laughs> esok saya klik start silat eh saya nak ucapkan tahniah kepada Syamsul Yusof <laughs> kerana dia telah membangkitkan semangat orang Melayu orang Islam yang seti, hmm. supaya kita mengetahui sejarah sebenar eh, orang Melayu hari ini adalah bangsa yang kuat bangsa hmm. Melayu ni ada pidroh. Sejarah ya? Melayu ya apa maksud dia ya. Tanpa senjata kita boleh menenak menang dengan ainun yakin kita kepada Allah dan Rasul. Sebab itu hari ini saya nak seluruh rakyat Malaysia untuk menonton filem ini untuk mengenang bahawa pejuang-pejuang yang hari ini selama ini berjuang berhabis-habisan untuk negara kita dan kita mencapai keamanan pada hari ini kerana adanya pejuang-pejuang jangan kita lupa tentang sejarah orang Melayu orang Islam hari ini yang berjuang dengan perjuangan abadi yang sebenar. Masya Allah, mantap Menangis ya. ya, Terharu. Terharu. Allahu akbar. Tuh. menangis dia ya, penonton. Oh, di hmm. mereka dan kita semua menjadi bersejarah yang cukup besar pada malam ini insya-Allah Men menceritakan bukan sahaja kisah sejarah tau tetapi dia menceritakan nilai-nilai Melayu itu sendiri dan yang paling uh, Tersentuh setiap kali kata-kata yang menyindir hmm. Kelemahan kita, kenapa kita tak boleh bersatu Kenapa kita lemah, kenapa kita berpecah belah ni Jadi setiap kali kata-kata skrip tu dilontarkan Saya rasa bagai terkena ter kepada diri saya sendiri hmm. tau Dan itulah sebenarnya betul apa yang dikatakan Sebab-sebab kenapa kita tak boleh bersatu Apa sebab-sebabnya tu, itu memang kena tonton filem Makilau Semangat, perjuangan jati diri bangsa Melayu diambil dan dibawa dah satu bentuk yang sangat bagus dan saya tak sangka sebenarnya bila saya tengok cerita ni uh, skripnya ataupun ayat-ayatnya sangat poetis dalam dalam masa yang sama masih memasukkan konten-konten uh, ataupun elemen-elemen perjuangan karena mat kilau tidak saja menjadi sebuah tontonan tapi juga akan menjadi sebuah tuntunan mantap ya, bagus mat sepertinya Matkelo ya filmnya ini akan bisa menjadi hmm. sebuah inspirasi Bikin penasaran apa nih. itu arti <laughs> sebuah perjuangan <tun> apa itu arti semangat arti kecintaan terhadap tanah air arti tentang akidah dan tentunya arti sebuah kemenangan buat anak muda sebagai rakyat Malaysia kita tahu baru koalisi kurang rasa, feed, kurang rasa... semangat sayangkan Malaysia tu, sayangkan bangsa kita, sayangkan tanah Malaysia ni. Jadi oh, jadi Mahathir juga menonton apa premier ini. Bila hmm. kau dapat rasa Mahathir apa tayang perdana. Equality yang menunjukkan bahawa uh, uh, kehidupan sebenar, religi sebenar yang ada di negara kita. Sikap sayang kepada negara sehingga sanggup mati mempertahankan negara. Masya Allah Kita tengok sekarang ni pun Masyarakat pecah belah Semua kan Kalau tak bersatu Tapi lah So kena bersatu Ambil balik Pelajaran dari cerita ni Kita kena tengok lah Kena tengok cerita ni sesuatu kerana cinta kita kepada Allah dan kepada negara. Jadi kalau kena bawa anak-anak korang pergi tengok Mak Cik sekarang, bagi buka sikit mata. Kepada rakyat Malaysia yang mana duk komen-komen, yang, yang duduk jojo duk komen-komen, main tengok filem baru komen. Tak tengok, jangan komen. Kalau ingin komen, buta-buta dapat dosa tukuhan beliau, sahabat-sahabat beliau dan yang kita ada sekarang ini. Banyak yang menangis ya penonton ya. Perubahan mereka. Hmm. Jadi sama-sama lah kita menghargai apa yang kita ada sekarang Diserang panggung bermula 23 Jun ini Di seluruh pawagam tanah air Film Mat Kilau Efeknya juga bagus ini pak Filmnya hmm, hmm. Oke okay, luar biasa itu tadi uh, biasa. Mat Kilau pen hmm. Jadi Mat Kilau ini adalah pahlawan dari Malaysia hmm. Dari uh, Pahang kalau, hmm. ya kan? hmm. Dan itu Konon kabarnya Mat Kilau itu uh, umurnya 120, 120 lho, panjang itu, panjang umurnya. Panjang umurnya. Uh, umur itu. Dan memang luar biasa mm -hmm. kisahnya ya kan. Ini, jadi video ini tidak bermaksud untuk uh, apa uh, baik atau buruknya Mat Kilau, ya? mm -hmm. namun uh, satu hal yang perlu kita tahu ya kan bahwa mm -hmm. Mat Kilau ini adalah pahlawan bangsa Malaysia, mm -hmm. Melayu ya. Mm -hmm. Dan uh, filmnya ini uh, luar biasa menarik. Yeah. Kamu, kita belum nonton ya? Kita belum nonton. Belum nonton. Pengen nonton kita... ya. Penasaran. Nah, penasaran ya. Insya Allah Tentang. nanti di Indonesia juga akan uh, ada tonton. Ya. Oke, okay. okay. mungkin itu aja <laughs> ya kan. Insya Allah bermanfaat. Video Insya Allah ini. bermanfaat. Amin. Jika suka video ini jangan lupa like, comment, dan subscribe channel Sustan, Bangun Munhab official. Oke, okay. terima kasih sudah menonton. Salam sehat selalu dan Assalamualaikum. Assalamualaikum.